voilà, Spiri. Ok, mi provo a esplorare più fort. Ne, questa è la Neo City, tu già ben? Non li provo ancora iri suben. Ne, ancora City, questa è la Neo. Un momento, mi controllo, tu questa sarà lì loco. Oh, ha! Fakta mi esce ne vidis che City è la stupera, stupera. Tu mi simple. No, momento. Unue mi volas provi meti la schlossilon sur alian piedestalon. Ĉu mi vere ne povas simple iel... Ne. Detrui tiun aferon? Oh! Oh, nun mi povas vidi kion faras la amuleto. Oh, mi ne povas morti pro veneno kaj... nu... elprenado de mia vivo. Per speciala attacco mi sposas per magio kai la efficoe de armiloi kiui nu esta speciala tipo oh kai mi oggi povas protecti min tri foioin sin sekve rapide oh, ok sed contra venena e gasoi di dauras pli longe ok tu estas bona ferro. Do nun eble mi povas... Kion mi povis fari? Oh yes, usi ĉi tiun ŝtonon. Oh, ŝajne mi ne povas... Eĉ ne se mi faras ĉi tiun? Ne, mi ne povas plibonigi ĝin. Oh, ok. Bedaŭrindas. Ĉio ne okazas? Ne... Ancora ne. Ne, ok, lo scene. Ver scene. Esa salia efico. Iel. Se mine bene. Scias o comprenes. Ok, non mi simple iru suben. Ok, esa libro. Vi havas almenaŭ unu ŝlosilon en via inventaro, kiun mi trovis. Ho, ĉu mi prenis ĝin denove? Ok, ili nur uzeblas en la etaĝo kie vi trovas ĝin, do nun ne plu havas utilon. Oh jes, mi prenis ĝin, do mi volas forigi, forĵeti ĝin. Kaj jen alia libro, se mi ne povas legi ĉar estas brul. Pulita libro. Ok. No mi spectu. Ah, oh, mi antio est nestas... momento... Mi pensis que tio estis fenestro, sed ne estas parita bordo. Ĉu tio estas altaro? Jes. Eble mi povas oferdoni tiun brulitan libron. Ĉu vi ŝatas tion? Eble ĝi nur donas konsilon, mi ne scias, mi simple lasos la libron tie, ĉar mi tiuokaze ne povas uzi ĝin. Jam mi trovis la ŝtuparon, sed mi volas esplori iomete, mi supozas. Ĉu ne? Mi pensas, ke ne estas. Che ne sta speciale che allo por rapide souveniri sed eblami errara spritio sed mi altro vossion questa è molto da nebulo ci tie mi ne stia schial simple sta scorridoro e bordo ah ien sta mi si può scattire deve essere si coblino. Ups. Mi trovis rolpaperon kun sorĉo. Jen, mi venkis ĝin. Kaj ĝi faligis klabon. Specialan tipon de klabon. Faras... Oh, mi ne povas porti ĝin, estas tro... Oh, mi ja povas, sed... mi faras malpli da damaĝo pro tio, ke ĝi estas tro peza por mi. Ĉu tamen estas pli bona ol ĉi tiu? Jes, ŝajne.
che mi posso fare in GTL. Oh, mi anche trovi Shildon? Chi è estas? Oh, yen. Shildon. Me, oh. Oh, ok, nu ci mi volas fare tion, do mi povas usi nur tion GTL. Kai mi havas efikan fortecon de dek financata dek du TL, do nun mi povas usi ĝin efika. Sed nur estas unu pointo da damaĝo mal tro mal unu malpli. Do mi pensas ke mi preferas havi plian armilon ol havi unu plian damaĝpointon. Manchaggio, oh, fatta mia, bisogna smangi. Ok. Yes, ti esas ma profunda acqua, do mi povas aniri ci, non se mi nascias chi al mi faro ti. Estas... estas... varmege. Ok, do estis fatta chialo por ne aniri ci. Mi simple pensis che mi avus... rapidan nagion. Ok, do kiam mi surprizis tiun malamikon, mi faris pli da damaĝo, ŝajne. Kaj estas alia ŝtuparo, ŝajne povas esti pluraj ŝtuparoj en unu nivelo. Tio povas esti ĉambro kun danĝeraj dangeroi en la blanco au io tia, sed xene ne. Mi simple ma fermis pordon ie. Do kia mi ancora ne iris dextren tie. Mi controlu. Oh, cae dextren citi ancora. Cae esas tria stuparo. Kion faras citi oggi? Fermas tion pordon, do tio ne helpas min. Sed jes, supre mi vidis ion ĉi tie. Ĉu tio simple... ne, simple estas nenio. Do mi elektu hazarde... mi volas scii ĉu ankaŭ la aliaj iras al la Sturdy Under Everground. Mi kontrolu. Ne, estas al alia loko, sed mi tiokaze ne scias kio ĝi estas, verŝajne do ne tre gravas, eble. Okej, nur nun ĝi elpensas la nivelon, la mapon, do. Sed povas esti, ke la kreado de la mapo estas malsame depende iel de la nomo, mi ne scias. Oh, do ratoj kaj... mi forgesas pri la nomo de tiu tipo de besto, sed ratoj kaj alia tipo de besto timas fajron, do tio povas esti utila. Ok, do estas fumo en ĉi tiu loko, do mi timas, ke io okazos, kiam mi ŝaltas tiun ŝaltilon, kaj mi aŭdas kelkajn aferojn en la loko. La apudai ĉambroj, a fakte apudai kavoj, kavernoj, a mi volas manĝi iomete. Ups. Kial ĝi ne mortis pro manko de sano antaŭe? Mi ne komprenas. A ĝi nur... ĝi ne... ĉu ĝi ne povas morti? Mi ne scias, mi simple... ignoru ilin, mi supozas. A ver, ĝi sekvas min. Jen, bone. Oh, ĉu vi estas same? Jes, ŝajnas esti tiel, sed ĝi ja perdis... ho ve!
ali... Oh, tio povas esti veneno. Mi volas eliri momente. Okay, do almeno ili ne estas rapidaj. Oh, ja, tia, no mi volas... Ĉu mi povas nun? Ne. Mi volas manĝi rapide. Okay, mi povas spiri ĉi tie je la malprofundaj aferoj. Okay, do mi ne scias kio estas tiuj malamikoj, sed ŝajne mi ne povas venki ilin, almeno ne mortigi ilin. Do mi simple preterpasu ilin. Kaj ili povas trovi min per mia odoro, ŝajne, ĉar ili... Okay, eso no es nio ci tie. Esto es quelcae strangae aferoi, okay. La porta... Esti schlossita malante a mi. Que me povas usi contra tio. Esto es io... Io sono de ci tie. Huh. Oh, ove. Ok, lo mal amico. Ve. El iris. Ve, ok, mi volas usi specialan sorcion. Mi simple usu gin. Oh, perfecte. Oh, mi bezonis tion. Jela antaŭa. Ove. Ĉu mi povas? Ne, ok, mi mortis pro. Oh, tio, estis vivanta. Ĉu estas statuo? Ah, ok, nu tio estis amuza. Almenaŭ mi atingis la trian nivelon, la trian etaĝon ĉi tie, ĉifoje. Do, sed tio ne malŝlosis alian aferon. Kaj mi havis nur 6 monerojn. Mi ne scias kio tio signifos por venontfoje. Ok, do dankon por via spektado, mi supozas, tio sufiĉas por nun. Do dankon kaj ĝis venontfoje.